masing-masing. Jadi, lomba ini kita laksanakan untuk mewadahi kreativitas dan juga aktivitas anak-anak dalam berbahasa Bali. Semoga apa nanti yang diharapkan bisa sesuai, dan saya mohon kepada Bapak Dewan Juri, mohon nanti secara independen. Karena jujur, saya sebagai pimpinan di SMK ini tidak begitu mengenal dewan juri ini, karena saya serahkan kepada panitia dan juga guru. Saya harapkan bisa memberikan penilaian yang terbaik kepada peserta. Demikian juga kepada peserta, apa pun nanti keputusan dewan juri, mohon diterima. Dan yang menjadi pemenang, kita akan tampilkan saat resepsi HUT SMK Negeri 1 Bangli pada hari Kamis yang akan datang, khusus untuk pemenang pertama. Demikian sebagai pembukaan pada hari ini. Titiang selaku Kepala Sekolah SMK Negeri 1 Bangli tidak lupa memohon maaf kepada peserta, pendamping, jika ada hal-hal mungkin dalam penyambutan dan juga dalam kegiatan ini ada yang kurang berkenan. Dengan mengucapkan Om Awighnamastu Namo Sidham, wimbakara masatua Bali ring SMK Negeri 1 Bangli dalam rangka HUT SMK Negeri 1 Bangli ke-53 tahun 2023, titiang nyatakan dibuka. Om Santi, Santi, Santi Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Asapunika iwau sambrama wacana saking Bapak Kepala SMK Negeri 1 Bangli. Acara selanturnyané inggih punika Wimbakara Masatua Bali tingkat SMP se-Bali. Majeng ring para pamilet mangda sampun mataki-taki. Sadurungnyané titiang pacang nguningayang indik sapasira dados panuréksa Wimbakara Masatua Bali rahina mangkin. Sané kapertama, I Gedé Agus Dharma Putra, S.Pd., B., M.Pd., dosén ring UNHI Denpasar. Sané kaping kalih, I Gedé Wiratana, S.Pd., penyuluh bahasa Bali ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Lan sané nomor 3, I Wayan Budayasa, S.Pd.B., penyuluh bahasa Bali ring Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Sadurung wimbakara niki pacang kakawitin, titiang jagi mapariteges indik tata titi Wimbakara Masatua Bali puniki. Aturang titiang antuk nganggén bahasa Indonesia. Peserta lomba adalah siswa-siswi tingkat SMP se-Bali. Melampirkan kartu pelajar, syarat pendaftaran peserta melampirkan pas foto 3 kali 4 berwarna. Judul satua ditentukan oleh peserta dengan tema tantri. Tema tantri adalah suatu tema yang tokoh utamanya binatang atau fabel. Sebelum perlombaan dimulai, peserta wajib menyetorkan tiga naskah untuk juri. Durasi waktu 7 sampai 10 menit. Kentungan pertama adalah waktu dimulai. Kentungan kedua menunjukkan waktu tersisa 2 menit. Dan kentungan ketiga menandakan waktu habis. Waktu dihitung setelah mengucapkan kata Om Swastiastu. Saat peserta tampil di panggung, jika waktu kurang atau lebih dari ketentuan, akan dilakukan pengurangan poin dalam hitungan menit. Jika peserta terlambat, dilakukan tiga kali panggilan. Jika tidak datang, akan digeser ke nomor undi terakhir. Peserta tidak perlu memperkenalkan diri, cukup panganjali dan langsung masabda. Peserta tidak diperbolehkan membawa teks. Peserta menggunakan busana adat Bali. Tidak diperkenankan membawa alat peraga. Tata rias dan rambut sesuai keinginan peserta. Adapun kriteria penilaian, yang pertama yaitu keutuhan satua, yang kedua penghayatan, yang ketiga pelafalan, yang keempat ketepatan waktu, dan yang terakhir kesesuaian dengan tema. Inggih Ida Dane para atiti sami sane pacang kalanturang majeng ring para pamilet sareng sami mangda sampun sayaga. Sane ngamolihang nomor undi kapertama, durusang ka panggung. Suksma atur galah sane katiba ring padewekan titiang, sadurung titiang nglantur matur ring rahina mangkin. Ngiring sareng-sareng kawitin antuk nguncarang pangastungkara malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Sane mangkin titiang jagi ngaturang satua sane mamurda, I Gajah Nyapa Kadi Aku. Ditu di alase bet madurgama, katuturan ada gajah ane maawak gede, tegeh, kulitne tebel kakah, tur kereng pesan ipun ngamah. Sedek dina anu, I Gajah ngamuk. Wah! I Gajah mungkatang sakancan punyan kayu ane ada di alase. Wah! Wah! Ulian tingkahne I Gajah, makada I Kedis, I Bojog, I Kidang, tur ane lenan, tusing ngelah pangasayuban. Taler muang sebun I Kedis, uleng maklebug. I Kedis siung kaliwat sebet, sawireh taluhne ane kar makara lekad uleng tur pianakne mati. Ten kodak baan jengah basangne, nepukin solahne I Gajah, keto masih buron ane lenan. Sedek dina anu, buron-buron makejang mapunduh di carang-carang kayune bah. Para beburone sangkep ngundugang solah I Gajah ane nyapa kadi aku. I Kedis siung ngomong kene, "Nyama-nyama ajak makejang, yen sawai-wai buka kakene solahne I Gajah, sinah iraga ajak makejang lakar mati. Sawireh umah tur amah-amahan iraga suba telah kauug tur kamatiang teken I Gajah. Jani jalan ngakadaya, kenken baan madaya apang nyidang matiang I Gajah. Yen mabalu arep, sinah iraga ajak makejang lakar mati. Wireh ia buron kaliwat gede, tur siteng." Masaut lantas I Kedis Belibis, "Cang, cang ngelah daya buka kene, kenken baan madaya, apang I Gajah buta." Disubane keto, mara lantas derehang ia apang uleng ka pangkuhe dalem. Ningeh munyine I Kedis Belibis, I Kedis Siung lantas ngidih paitungan teken I Goak, I Kedis Corek, lan I Kedis Gadangan. Disubane ingkep paitungane, ditu lantas dayane kalaksanayang. Gelising carita, rikala rahina lembah galak, I Gajah klincak-klincak ditu di padange linggah. I Kedis Corek makeber tur maakin I Gajah. I Kedis Corek nyotolin sakancan kutu, tumah, ketekulan ane ada di awak I Gajah, apang tusing genit. I Kedis Corék sambilanga magending-gending di duur tundané I Gajah. Makelo-kelo, I Gajah marasa tis tur marasa kiak. I Kedis Corék nyaritin I Kedis Goak. I Goak teka kema, tur nyotok matané I Gajah buka dadua. I Gajah lantas bangun makiayengan tur ngelut. "Aduh! Aduh! Dlempah, dlempah!" I Gajah wiréh matané buta. Disubané kéto, I Kedis Biung buin ngorahang I Kedis Kandangan apang mamunyi di duur pangkungé. Apang I Gajah ngadén, di tongos I Kedis Kandangan mamunyi ento ada yéh. Ningeh munyiné I Kedis Kandangan, I Gajah kadrapan kema ngalih yéh, baan kaliwat bedakné. Nanging lacur I Gajah tusing nawang tekén ada pangkung dalem. I Gajah lantas ulung ka pangkungé dalem tur ngemasin mati. Gelising cerita, sasukat matiné I Gajah, sabatek buron ané ada di alasé ento, tusing buin ada ané ngaduk-ngaduk, nemu rahayu tur sukerta. Kéto masih punyan kayuné, tumbuh mokoh-mokoh, mabuah gedé-gedé, buin nged. Pamuputné, pamuputné napi semeton? Pamuputné makejang pada liang. Inggih semeton sareng sami, tetuek satua I Gajah nyapa kadi apunika, wantah madaging tutur, apang iraga tusing nyapa kadi apu. Nganggon maparisolah, nganggonin keneh padidi, marasa awak paling ririh, paling dueg, paling aéng. Parisolah nyapa kadi apunika, boya ja parisolah darma. Parisolah nyapa kadi apunika, wantah sané pacang nemuang iraga sareng baya sekala, buka ia I Gajah. Inggih wantah sakadi asapunika sané prasida aturang titiang, indik satua sané mamurda I Gajah nyapa kadi apu. Yéning nénten iwang, titiang nunas pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih sané ngamolihang nomor undi kalih, durusang ka panggung. Suksma antuk galah sané katiba ring padéwékan titiang, sadurung titiang nglantur matur ring rahina mangkin, ngiring sareng-sareng kawitin antuk nguncarang pangastungkara malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Gajah Nyapa Kadi Aku. Ditu di alasé bet matur gama, katuturan ada gajah ané maawak gedé. Tegeh, kulitné tebel kakah, tur kereng pesan ipun ngamah. Sedek dina anu, I Gajah ngambek. Wah! I Gajah mungkatang sakancan punyan kayu ané ada di alasé. Wah! Wah! Ulihan tingkahné I Gajah makada I Kedis, I Bojog, I Kidang, tur buron ané lénan tusing ngelah tongos masayuban. Taluh muang sebun I Kedis ulung maglebug. I Kedis Siung kaliwat sebet. Sawiréh taluh ané makera lekad ulung tur pianakné mati. Tengkodah bajengah basangné nepukin solahné I Gajah, kéto masih buron ané lénan. Sedek dina anu, buron-buron makejang mapundung di carang-carang kayuné bah. Para beburoné sangkep ngundukang solahné I Gajah ané nyapa kadi aku. Ditu lantas I Kedis Siung ngomong kéné, "Nyama-nyama ajak makejang, yén sawai-wai buka kakéné solahné I Gajah, sinah iraga ajak makejang lakar mati. Sawiréh umah tur amah-amahan iraga suba telah kauug tur kamatiang tekén I Gajah. Jani jalan ngekeh daya. Kénkén ban madaya apang I Gajah mati. Yén mapalu arep, sinah suba iraga lakar kalah. Wiréh ia buron kaliwat gedé tur siteng." Masaut lantas I Kedis Belibis, "Cang, cang ngelah daya buka kéné. Kénkén ban madaya apang I Gajah buta. Disubané kéto, mara lantas dedehang ia apang ulung ka pangkungé dalem." Ningeh munyiné I Kedis Belibis, I Kedis Siung lantas ngidih paitungan tekén I Goak, I Kedis Corék, lan I Kedis Gadangan. Disubané ingkug paitungané, ditu lantas dayané kalaksanayang. Gelisin cerita, rikala rahina lemah galak, I Gajah klincak-klincak di padangé linggah. I Kedis Corék makeber tur maakin I Gajah. I Kedis Corék ngotolin sakancan kutu, tumek, ketekulan ané ada di awak I Gajah, apang tusing genit. I Kedis Corék sambilanga magending-gending di duur tundoné I Gajah. Ngancan makelo, I Gajah marasa tis tur marasa kiap. I Kedis Corék lantas nyeritin I Kedis Goak. I Goak teka kema tur nyotot matané I Gajah buka dadua. I Gajah lantas bangun makiayangan tur ngelut, "Aduh! Aduh!" Tlempah, tlempah, pati kaplug I Gajah. Wiréh matané buta. Gelisin cerita, disubané kéto, I Kedis Siung buin ngorahin I Puyung apang matinggah tur mataluh di matané. Apang kanti matané mauledan. Makelo-kelo I Gajah tusing madaya. Pules dogén gaéné nanang sakit. Ia tusing ngidang ngamah, tur nepukin yéh lakar inema. I Kedis Siung buin ngorahin I Kedis Gadangan apang mamunyi di duur pangkungé. Apang I Gajah ngadén, di tongos I Kedis Gadangan mamunyi ento ada yéh. Ningeh munyiné I Kedis Gadangan, I Gajah lantas kadropan malaib kema ngalih yéh, baan kaliwat bedakné. Nanging lacur I Gajah tusing nawang tekén ada pangkung dalem. I Gajah lantas ulung maglebug ka pangkungé dalem tur ngemasin mati. Gelisin cerita, sasukat maténé I Gajah, sabatek buron ané ada di alasé ento, tusing buin ada ané ngadug-ngadug. Nemu rahayu tur sukerta. Kéto masih punyan kayuné, tumbuh mokoh-mokoh, mabuah gedé-gedé buin ngeeg. Pamuputné, pamuputné napi semeton? Pamuputné makejang pada liang. Inggih semeton, Tetuek satua indik I Gajah nyapa kadi asapunika, wantah madaging tutur apang iraga tusing nyapa kadi aku. Maparisolah nganggonin keneh padidi, marasa awak paling ririh, paling duur, paling aéng. Parisolah nyapa kadi aku punika, boya ja parisolah darma. Parisolah nyapa kadi aku punika, wantah parisolah sané pacang nemuang iraga sareng baya sengkala. Buka ia I Gajah. Inggih, wantah sakadi asapunika sané pacang aturang titiang. Yéning wénten iwang, titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sané ngamolihang nomor undi 3, durus ka panggung. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring pasikian titiang. Para angga panuréksa sané banget kusumayang titiang, punika taler para pamilet pacentokan satua Bali sané tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi masatua Bali, murdan satuan titiangé I Cicing Gudig. Nah, mai-mai, timpal-timpal ajak makejang. Eh, ané nyangkar di bucung, embak beli mai akejepan, dingehang satuan titiangé. Men, men, nyén nawang, ané kénkén madan Cicing Gudig. Cicing ané éngsép pabulu. Béh, tueg né. I Cicing Gudig ento buka adané berag tégrég tur kés-kés gudig, sing jalana melispis, ada dogén nanak ngesikang, wiadin ngelantik. Sai-sai koné ia maselsel. Nyosorang buat kelacurané manumadi dadi cicing. Makejang anaké tuara ngiengin. Sedek dina anu, I Cicing Gudig melispis di peken. Ada koné anak madaar di dagang nasi. Ento koné nengneng menék tunanga dogén. Kéné kenehné I Cicing Gudig. Eh, nyan I Déwék dadi manusa buka anaké ento. Éngkén lega nyeding amah, mepik suruh ané melah-melah. Ah, kéné baé, nyanan petengné lakar mabakti ka Pura Dalem, mapinunas tekén Betari Durga apang dadi manusa. Kacrita suba peteng, mabakti koné lantas I Cicing Gudig di Pura Dalem. Medal lantas Ida Betari Durga tur ngandika tekén I Cicing Gudig. Eh, iba Cicing Gudig, dadi iba ngajep nia, apa katunasang? Masaut I Cicing Gudig. Paduka Betari, Paduka Betari Lédang. Titiang mapinunas mangda dados manusa. Kalugra koné pinunasné I Cicing Gudig. Lantas ia dadi jelema. Déning I Cicing Gudig tusing bisa ngalih gaé, tusing pati koné ngamah. Maran-maran ngamah ulian mamaling. Pepes koné ia ketara mamaling. Lantas buin koné ia mabakti di Pura Dalem. Medal lantas Ida Betari Durga tur ngandika tekén I Cicing Gudig. Eh, iba cai, I Cicing Gudig. Ngéngkén dadi iba buin mai? Matur I Cicing Gudig. Inggih, Paduka Betari. Titiang ten wénten dumun dados manusa panjak. Inggih, Paduka Betari lédang. Titiang mapinunas mangda dados patih. Ida Betari Durga lugra. Nujuang pesan koné dugasé ento Ida Sang Prabu ngrereh buin adi. I Cicing Gudig lantas kanikang dadi patih. Tur I Cicing Gudig ngiring. Péh, kéweh pesan i déwék dadi pepatih. Tusing maan ngéngkén-ngéngkén, bagbag pesan kanikang tangkil ka puri. Yén i déwék dadi anak agung, ngéngkén ya demené nundén-nundén dogén. Kéto kenehné I Cicing Gudig. Gelis satua énggal, nyanan petengné mabakti koné buin ia di Pura Dalem. Mapinunas apang dadi anak agung. Ida Betari Durga lugra. Lantas, patuh pesan koné goban I Cicing Gudigé buka warnan Ida Sang Prabu. Kacrita Sang Prabu, lunga koné Ida jagi mabaros ka alasé. Macelik koné lantas I Cicing Gudig ka puri. Déning patuh goban I Cicing Gudigé buka warnan Ida Sang Prabu. Dadi kasengguh Ida Sang Prabu koné ia panipatih muah prayogiané ané lén-lén. Matur I Patih saha Patih. Titiang mamitang lugra Ratu Sang Prabu. Punapi awinan dados cokor I Ratu praragan tulak saking paburuan? Masaut I Cicing Gudig. Kéné Patih, mawinan nira tulak saking nira ngiringang sabdan Betari. Tan kalugra nira malaksana mamati-mati. Kanikang lantas nira tulak. Duh, juru borosé ada pinunasa tekén nira. Tusing ngiring mantuk krana kadunga suba masemaya. Nira nglugrahin mawanan tan pairingan nira mulih. Kéto munyiné I Cicing Gudig. Teka jeg ngugu I Patih muah panjaké ané lén-lén. Kacritayang jani, sai-sai koné I Cicing Gudig ngraosin anak mawikara. Sawiréh I Cicing Gudig tuara nawang luh makejang paduegina. Anaké pelih bana ngundukang. Ané patut menang kalahanga, ané patut kalah menang. Duh makrana kaupet koné I Cicing Gudig dadi agung. Sawai-wai ngencanin anak mawikara dogén. Ih, yan i déwék okan anak agung. Kénkén ya demené kema mai melali iringang parekan. Di kénkéné magandong buina tusing pesan itu apa-apa. Sajabané ngamah tekén melali dogén. Nyanan petengné mabakti koné lantas I Cicing Gudig di Pura Dalem. Mapinunas apang dadi okan anak agung. Ida Betari Durga lugra. Patuh gobané I Cicing Gudig buka warnan Ida Radén Tri. Buin mani semengné maorta ilang koné lantas Radén Madri. Ia sedeng éwa jroning ngibukang Radén Madri. Deleng-deleng koné lantas I Cicing Gudig kapuriang. Réh, I Cicing Gudig kasengguh Radén Madri. Makesiar koné keneh wang jroning makejang. Kacerita. jani I Cicing Gudig kapurukang mlajah sastra. Dening asing ajahina miwah takonina, I Cicing Gudig kari-karuan baan. Sepanan koné kurené ngeblak. Kéto koné aduhné I Cicing Gudig. Dening kéto buin pesangat ida ngeblak. Kéto koné buin aduhné I Cicing Gudig, buin keplang ida, tur pesangat ida, buin I Cicing Gudig makaingan. Berarti koné lantas kurené, lantas ia nyemak penyalin anggona nitig I Cicing Gudig. Kanti encah-encah mara koné suba. Ditu lantas I Cicing Gudig ngeling sambilanga magending. Ada satu cicing gudig, lagi hidup malah buka ring jagat Bali. Lebok semua. Kacrita nyanan peteng ka pura dalem lantas I Cicing Gudig mabani. Mapinas apang dadi Cicing Gudig buka jatin. I Cicing Gudig lantas buin dadi Cicing Gudig. Nah, timpal-timpal, nyén nawang pamicetan satua titiangé? Nah, tuturina nyén, iraga tusing dadi nutin tikas I Cicing Gudig ané momok tur setata maseselan tekén peduman. Inggih, wantah asapunika satuan titiangé, plecing kangkung mabasa sera, kirang langkung nunas pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, sané ngamolihang nomor undi 4, durusang ka panggung. Om Swastiastu. Wénten reka satwa nguni ring alas Kumudasari, ni mésa benakut-nakutin i macan, i macan mlaib ngedamplang. Cai macan, entut cainé sigul tomplok cepok cinget tekul. Cai macan, entut cainé sigul tomplok cepok cinget tekul. Wénten katuturan satwa ditu di alas Kumudasari. Wénten buron kambing ané madan Ni Mésaba ngajak pianakné ané madan Ni Wingsali. Jani kacritayang, Ni Mésaba ngajak Ni Wingsali nagih ngalih amah-amahan ka tengah alasé. Di alasé jeg bet pesan tepukina, punyan-punyané sarwa rindang, don-doné gadang-gadang. Demen atin buron-buronané idup di tengah alasé ento. Jani kacritayang, Ni Mésaba ngajak Ni Wingsali sedeng iteha ngamah. Ditu lantas Ni Wingsali nepukin buron tawah. Malaib ia ka durin méméné. "Mémé, mémé, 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 mé, mé, buron apa to, Mé? Tiang nepukin buronan tawah, Mé. Jeg awakné poléng, ikuté lantang, jeg nyah tiang, Mé." Nepukin pianakné ané kéto, masaut lantas Ni Mésaba. "Cening, ento madan i macan. Nah, cening sing dadi takut. Entegang jani sebeng. Apang ngidang nayanin i macan ané mlaksana corah ento." I macan ané nepukin Ni Mésaba ngajak jani wing sali, nak ngon masih bayuné. Ditu lantas ia mamunyi. Wéh, Nyai! Buronan apa Nyai ada di alasé dini? Pang tawang! Né alasé, icang ané ngelah kuasané dini. Nyai, Nyai buronan apa bani mai ka alasé? Ningeh munyiné I Macan, masaut lantas Ni Mé Saba. Eh, cai macan. Cai mirib antuk sing tawang. Uling awak icangé bisa pesu api. Di tanda icangé Ida Sang Hyang Siwa malinggih. Icang nak kaliwat sakti. Tusing bongan, ibané lakar amah icang. Kéto betné Ni Mé Saba, sambil ngékogang tandukné tur makecos. I Macan ané nolih Ni Mé Saba, nyeh ia malaib lantas ia ka alasé. Dugasé malaib, I Macan tepukina tekén I Bojog, kaukina lantas I Macan. Bli, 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 bli. Adi, adi, ngalih-ngalih kéné bli malaib, bli. Apa krana bli malaib kéné, bli? Masaut lantas I Macan. Mih, bojog, bojog. Ngesiapin dogén. Mara beli uber buronan tawah. Awakné poléng, tandukné lanying. Beli sing taén nepukin buronan sakti cara kéto. Cek nyeh beli. Ningeh munyiné I Macan, makeneh lantas I Bojog. Mih, ané tuturin ajak i beliné cek tusing miripan ajak Ni Mé Saba. Ané kalah ajak cang matotohan pidan. Nah, tiba-tiba ajak makejang. Adi bisa I Bojog nawang tekén Ni Mé Saba. Kéné satuané. Ipidan, I Bojog nak pelih ngwalek Ni Mé Saba. Ditu lantas tantangina tekén Ni Mé Saba. Tantangina ngujang? Tantangina matiktokan. Ditu lantas nyakanga tekén I Bojog. Matiktokan kan? Cenik to gaéné. Tapi mbok malu nah, nyanan mara icang. Nah, lamun suba kéto, ingetang nah, ané menang patut ngaba raja alasé makepatpat ngidup-idup. Ingetang to, ingetang. Nah, timbal-timbal ajak makejang, cingakin jani tiang matiktokan. Nguda Bali liu munyi, cara bébék wék, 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 liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 wé, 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 cungklang-cungkling mencintai, nguda Bali mengingkari, aduh sakit hati ini. Kéto, Bojog, bisa cai nuutang igelan cangé? Apa igelan apa to, Mbok? Bisa lah. Nah, timbal-timbal ajak makejang. Cingakin jani tiang matiktokan. Peték bareng-bareng. Peték nggih. Sa. Dua. Telu. Wah, icang kalah. Mih, Bojog. Kondén suud matiktokan suba malaib. Ingetang janjiné. Ngaba raja alasé makepatpat idup-idup. Janji adalah janji. Disubané makeneh kéto, lantas I Bojog kedaya ngomong ia ajak I Macan. Eh, Bli, icang nak mamusuh ajak Ni Mé Saba né to. Suba, Bli, mai malipetan ajak jag-jagin cek matiang. Eh, Bojog. Cai buduh apa lengeh? Men beli jani kemu, tusing bongan beli ané mati. Cai nyana kayu aluh makecos. Mih, beli cek galak-galak duén. Lamun sing percaya ajak tiang, lan gentetang ikuhé. I Bojog nyakanga lantas tekén I Macan. Disubané neked di arepané Ni Mé Saba, Ni Mé Saba masebeng tegeh tur ngomong, "Eh, cai Bojog, jani cai pada teka? Ipidan dugas kala matotohan, cai majanji ngaba raja alasé makapatpat idup-idup. Jani cai mara ngaba besik. Nah, sing kéngkén. Sing kéngkén, sing kéngkén. Nak sedeng melaha masih cang makitengasanin ané madan bé macan." Disubané kéto, lantas malaib I Macan pati kaplug ka alasé, bes jejehin tekén munyiné Ni Mé Saba. Pamuputné, I Macan ajak I Bojog mati ulun ka jurangé. Krana ikutné gentetanga tekén I Macan, milu ia maseret ajak I Macan. Nah, timpal-timpal ajak makejang. Tetuek satuané puniki inggih punika, iraga tusing dadi nutang parilaksanané I Macan, ané gobané duén aéng, nanging kénéné embuh. Nah, suud monto malu ningang satuan tiangé. Timpal-timpal ajak makejang, demen melali? Totoné di dori demen melali? Ngiring ka Badung, ka Badung Mangupura. Ngiring ka Badung, ka Badung Mangupura. Kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Sané ngamolihang nomor undi 5, inggih durus. Om Swastiastu. Eh, timpal-timpal, nyak sing dingehang satua? Nah, yén suba nyak, suud malu mecil HP, melahang malu negak. Tiang jagi masatua sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Timpal-timpal, nawang sing apa amah-amahan I Lutung? Nawang. Nawang-nawang, apa adan amah-amahané? Biu. Nah, biu patut. Nah, dingehang jani satuané. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén punyan kayuné. Saget dingeha I Kekua nyesel iba. Kéné munyiné. Bah, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan alih amah. Yén makelo kéné, sing buungan déwéké lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makin tongosé ento. Saget. Tepukina I Kekua berak akik. Lantas I Lutung ngomong. Ih, Kekua, suud mutung maseselan. Nih, awaké nepukin tengos melah. Ditu dong tukad Cingcingé, ada pondok I Kaki Prodong. Di sisin abiané, ada punyan biu ané nasak-nasak. Béh, prajani ilang sedepné I Kekua, demen kenéné lakar ngamah biu nasak. Aduh, Sang Lutung, melah sajan, nanging kénkénang kema, sawiréh pondokné ento joh, tukad Cingcingé linggah, buina kéweh pesan ngliwat. Béh, belog iba Kekua, cai kadi dulung nglangi. Mai si barengan. Gandong awaké liwatin tukad Cingcingé. Neked ditu, awaké mani punyan biu. Cai ngantusang di bungkulné. Yén maan biu tetelu, cai aba sik. Awaké dadua. Nah, yén suba kéto, mai naké jani majalan. Gelisang satua, majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad Cingcingé. I Lutung magandong di tundun I Kekuané sambilanga kajengat-kajengit. Ngesir pajalané I Kekua, sawiréh ia dueg nglangi. Nganteg di sisin tukadé, lantas bareng majalan. Tur saget genah ada pondok I Kaki Prodong. Ditu lantas I Lutung tolah-tolih ngiwasang I Kaki Prodong. Kadéna pondokné suud, ngénggalang ia menék punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di bongkol punyan biuné. Lantas I Lutung ngempok biu duang bulih tur amaha. I Kekua banga kulitné dogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg. Sawiréh I Lutung tusing satino tekén janji, jeg ia pragat maan kulit biuné dogén. Eh, cai Lutung, bebeti gati cai ajak awaké, dadi ati cai ngemaang awaké kulitné dogén. I Lutung ané kaliwat demen kenéné ngamah biu nasak, engsap tekén janjiné ajak I Kekua. Saget pesu I Kaki Prodong uli pondokné. Tur tepukina I Lutung sedeng iteha ngamah biu di abiané. I Kaki Prodong gedeg, lantas ngomong. Lah, nah, I Lutung ngamah biuné, jani lakar matiang, lakar matiang. Nawang tekén baya, I Kekua mengkeb di betén punyan biuné. Lantas I Kaki Prodong majalan adéng-adéng ngintip I Lutung sambilanga ngaba tumpal anying. I Lutung ané kaliwat demen kenéné ngamah biu nasak, tusing tau tekén katekan baya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, lantas katum Nah, mati cai Lutung, mati. Ah! I Lutung maklebug ulung ka tanahé lantas mati. Nah, kéto suba panaké demen mamaling, tur demen nguluk-nguluk timpal. Ada masolah cara I Lutung, nah. Nah, tuah amontokin satua I Lutung tekén I Kekua. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas pangampura. Suksema. Om Santi, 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 Om. Inggih, sané ngamolihang nomor undi 6, durus ka panggung. Om Swastiastu. Inggih para semeton titiang sinareng sami. Sané mangkin titiang jagi masatua Bali sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Nggih, timpal-timpal tiangé ajak makejang, demen napi nénten mirengang satua? Nggih, yéning demen, mangkin tiang jagi masatua. Ada katuturan satua, I Lutung tekén I Kekua. Kacrita, I Lutung sedeng masayuban di betén punyan kayu. Jeg saget dingeha I Kekua nyesel iba. Krana ia kéweh pesan ngalih amaman. Angin barak, ujan panas. Ditu I Kekua kéweh ngalih amaman. Kéné suba emasan kéweh ngalih amaman. Pasang icang ya. Yén makelem kéné. Duh. Sing bunga déwéké mati. Mara ningeh selselané I Kekua, ngénggalang I Lutung makin I Kekua. Woi Kekua, suud monto iba maselselan. Né awaké nepukin tongos melah. Ditu dauh tukad Cingcingé ada pondok. Ento pondokné I Kaki Perodong. Wah, di sisin abiané ada punyan biu. Abulan ané suba liwat, awaké maan kemu. Biuné gedé-gedé. Mirib jani suba nasak. Mara ningeh munyi kéto, ilang seduk basangné I Kekua. Masaut lantas I Kekua. Pisang lutung, yén kéto amet melahné. Nanging kéngkénang kemu, punduké tujuh, tukad cingcingé linggah. Kéweh pesan kaluatin. Mara ningeh munyiné I Kekua, masaut lantas I Lutung. Peluk iba Kekua, cai kan dua ngelangi. Mai, mai, mai. Jalan sibarengan, gandong awaké. Yén neked di pondokné Kaki Prodong, cai ngoyong di betén punyan biuné. Yén maan biu tetelu jaya besik, awaké dadi. Kacritayang, majalan I Lutung ngajak I Kekua ka tukad cingcingé. Becek lesir pajalané I Kekua nuut yéh. Sawiréh ia tua ngelangi. I Lutung nyongkok di duur tuluné I Kekua sambilanga kejengat kejengit. Kacrita, neked I Lutung ajak I Kekua di sisin tukad cingcingé. Puh, jeg saget ngenah ada pondok. Ento gelahné I Kaki Prodong. I Lutung ngénggalang nolah-nolih, ada apa sing I Kaki Prodong. Kakenehang ban I Lutung pondoké to suung, jeg ngénggalang menék punyan biu. Buka biuné ané nasak, duang bulih tur pelito. I Kekua jeg bangga kulit-kulitné dogén. Pisang lutung, bang ja icang biuné abesik. Awakné maan ngamah uling tuni. Bang ja lutung, bang ja. Masaut lutung. Puh, nagih biu, Ci. Oh, dulu, dulu, dulu. Ané wareg awaké ngamah biu. Né yén wareg awaké ngamah biu, mara ka bang iba. Kulit-kulitné dogén alu daar. Kacrita, sedeng iteha I Lutung ngamah biu. Jeg saget teka I Kaki Prodong. Ngaba tumbak lanying. Ditu I Kekua ngénggalang mengkeb di betén punyan biuné. Aduh. Ui, né I Lutung ngamah biu awaké. Bléh! Jeg sing mungan mati buruné né. Jeg wanén-wanén ajak I Kaki Prodong. Mati jani Lutung, kadadiang saté. Kacrita. I Lutung sedeng iteha ngamah biu, kanti sing tawanga ada baya ané lakar teka. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu, saget katumbak ban I Kaki Prodong, krecas! Tembus benang lambungné. I Lutung magelepug, nglantas mati. Ditu bangkéné I Lutung tadtada kén I Kaki Prodong, abana ulihné. Nah, timpal-timpal tiangé ajak makejang, da nyén nutun selané lutung nggih. Iraga tusing dadi melong-melong timpal, apa buin demen ngebanding. Inggih, wantah asapunika, sampun titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih sané ngamolihang nomor undi 7, durus ka panggung. Om Swastiastu. Sapunapi gatra semeton sareng sami? Nggih. Sané mangkin tiang jagi nglanturang satua sané mamurda I Siap Selem. Pirengang nggih semeton nggih. Ada katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem ngajak ia pianak pepitu. Ané paling cerika tusing ia ngelah bulu, kaadanin I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngajak pianak-pianakné ka tengah alasé ngalih amah-amahan. Sedek dina, I Siap Selem ngajak pianak-pianakné ka tengah alasé nganti ka dauh pangkung ento. Sing karasa, joh pajalan I Siap Selemé nganti guminé sané kalem. Kulemé peteng dedet, nyinahang lakar ujan. Aduh. Nyet, nyet, nyet. Mi, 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 mi. Lan mai mulih, Mi. Kulemé peteng saja. Tiang takut iraga dini lakar ujanan, Mi. Kéto ambet pianak Siap Selemé paling. Cening pianak. Nang tolih adi I Doglagan, ia tusing ngelah buluné. Yén iraga jani mulih, ia bisa ujanan, bisa ia dinginan, ia bisa masih lakar mati. Nang tolih, ento ada kubu. Nang ida mémén nih. Lantas, nyap pianaké Siap Selemé nutug méméné ka kubuné ento. Swastiastu, Jero. Jero sané madué kubuné niki. Tiang nglungsur ledang dulu. Kéto paidé Siap Selemé ngajak ané ngelah kubuné ento. Lantas, teka ané ngelah kubuné ento. Boya ja ada lén, tuah Méng Lua. Sira wastané semeton? Méng Kuuk. Nggih, Méng Kuuk. Eh, cai Siap Selem. Ngujang nyai mai? Apa tetujon nyainé mai? Kéto patakon I Méng Kuuk. Jero, Jero Méng. Tiang mriki nglungsur ledang, Jero. Tiang madué pianak kari alit. Pedalem tiang, men tiang ngajak pianak tiangé ngrobok ujan, Jero. Ditu lantas, I Méng Kuuk ngelah ia bikas cenik. Eh, né ada bé jaen, tengujang lébang. Cangkal mapespet. Lantas, masaut san I Méng Kuuk. Nah, lamun kéto, ajak pianak nyainé macelep ka kubu icangé. Eh, tuk nyangatang ujan bales, nginep dini nah. Lantas, nyang masih I Siap Selem nginep di kubuné ento. I Siap Selem tusing ia ngidang pules, ditu ia ningeh rerembugan I Méng Kuuk ngajak pianak-pianak. Eh, pianak mémé, jani, petangé jani, iraga lakar mapésta ni. Mémé ngelah panginep ngajak pianakné buka pepitu ni. Lantas, masaut pianak I Méng Kuuk. Mémé, mémé, bang tiang baong ni, nah, nah. lantas makeber saka besik pianak I Siap Selem ento. Prrr, suak. Lantas curiga I Beng Kuuk. Apa to, Siap Selem? Lantas masaut I Siap Selem. Ento, ento don timbulé ulung, Jero. Makeber makejang pianak Siap Selemé. Prrr, suak. Apa to, Siap Selem? Masaut I Siap Selem. Ento, ento don tiingé ulung, Jero. Lantas jani giliran I Siap Selemé makeber. Prrr, suak. Apa to, Siap Selem? Siap Selem? Siap Selem? Ulian sing ada sautan uli Siap Selem, éngal-éngal I Beng Kuuk nyebin I Siap Selem ka pedeman. Tengkejut ia lekad ditu. Tusing ada nepukin I Siap Selem ngajak pianak-pianakné. Tuah ada I Doglagan besikin ditu. Eh, né lan orang dondonan ulung to. Boya ja ada lén tuah I Siap Selemé makeber. Buung ba cang mapésta jani. Buram. Lantas masaut pianak I Beng Kuuk. Eh, kamu aja pikir cenik nénénan aja anak. Lantas kéné ada I Doglagan. Jero, Jero Méong. Sampunang tadah tiang mangkin, Jero. Karena tiang kariané. Bih tiangé pait, Jero. Apang ja panjangan bih tiangé. Ubuh tiang nganti lunga gumi, Jero. Jeg nyak masih I Beng Kuuk nuutan munyiné Doglagan ento. Gelisang sampun, I Beng Kuuk ngubuhin I Doglagan nganti tuma bulu. Eh, cai Doglagan. Jani cai lakar kaamah ban cang. Masaut I Doglagan. Sampun tadah tiang mangkin. Nah, keberin tiang ping pitu né, Jero. Nyak masih ditu I Beng Kuuk nuutin munyiné I Doglagan. Keberina I Doglagan pang telu. Sik. Dua. Joh, kéto I Doglagan makeber ngecosin pangkungé, mancegan ka duur batuné. Nepukin I Doglagan kabur. Éngal-éngal ditu I Beng Kuuk nagih nyagrep I Doglagan. Boya ja I Doglagan, tuah batu ané ngranayang kikin I Beng Kuuké pungang, tatas makejang. Aduh, aduh, ditu I Beng Kuuk. Kikiné sakit, I Doglagan makeber ia sambilang ngamah gending. Napi gendingné, semeton? Ngiak, ngiak, ngiuk gigi pungak nyaplok batu. Ngiak, ngiak, ngiuk gigi pungak nyaplok batu. Nggih, asapunika satua tiangé mangkin. Tetuek ring satua puniki, iraga ten dados madaya corah sakadi I Beng Kuuk nika. Iraga mangda ngidang ngelidin anak ané kéto, mangda ngidang iraga nglawan anaké kéto. Lan ring satua puniki wénten tanggung jawab ida rama tekén pianak-pianakné. Iraga mangda ten dados nglawan rama nggih, semeton nggih. Asapunika satua titiang mangkin, jukut kangkung mabasa sera. Kirang langkung titiang nunas ampura. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih, sané ngamolihang nomor undi 8, durus ka panggung. Om Swastiastu. Sané mangkin titiang jagi masatua Bali sané mamurda I Lutang tekén Kekua mamaling isén. Nah, timpal-timpal tiang ajak makejang, taén mirengang satua I Lutung tekén Kekua mamaling isén? Sané durung, mangkin titiang jagi nyatuayang, pirengang nggih. Ada katuturan satua, I Lutung masawitra ngajak I Kekua. Sedek dina anu, I Lutung ngemaling isén di tegal dané Dukuh Kantrungan ngajak I Kekua. Sedeng iteha ngokoh isén, kesek-kesek, saget teka dané Dukuh Kantrungan. I Lutung ngéncolang makecos ka punyan kayuné. Kéto masih I Kekua ngénggalang mengkeb di patan tengkulaké. Mih Déwa Ratu Agung, sengap jero dukuh, liatné merengang, ngalinang beburon ané ngusak-ngasik abiané. Ngajenang, ngelodang, jero dukuh sambilanga ngaba blakas. Petihné keliwat. Yén bakat malingé kertampah, jeg remutan basang awaké. Sabilang wai abiané pragat usak-asika. Jeg cai bakal tampah yén bakat. Ningalin jero dukuh mametih pugeka kéto, I Lutung kaliwat jejeh. Ia sahasa ngejer, ngetur. Ditu ia sambilanga magending. Tetujoné nujuang tongosné I Kekua mengkeb. Kéné nyan I Lutung mapupuh. Jero dukuh puniki jua pirengang I Kekua ia manyinyit di patan tengkulak. Lantas jero dukuh ngungkabang tengkulak. Dapetanga I Kekua kijap-kijap ditu. Dededeng cai Kekua ané ngusak-ngasik abian awaké. Jani cai lakar tampah, kertampah anggon saté. I Kekua lantas sauma tur abana mulih ka pondokné. Teka jumah, jero dukuh ngaekin pianakné, Luh Ayu Kantrungan. Tur tundéna ngaé basa, sawiréh lakar nampah I Kekua anggona saté. Lantas I Kekua celepanga di krangkengé. Ditu koné I Kekua masengsengan, nyeselang déwékné. Béh, lacur kéné dadi murid di guminé. Jani awaké lakar tampah. Mati jani cang. Ratu Betara, tulungin tiang. Tunang paicén Ratu kapining tiang. Tan pinahan, saget teka I Lutung nelokin I Kekua sambilanga kedék ingkal-ingkal. Ih, cai nu idup lani. Kadén awaké ibas mabangka. Masaut I Kekua. Béh, iba Lutung. Mulih sajan tetenger ibané. Sebalikné, icang liang pesan dini. Wiréh dinané jani waké lakar kaantenang ajak Luh Ayu Kantrungan. Tur awaké maura manah-manahan. Tentu iwasin Luh Ayu sedek ngaénang waké boréh. I Lutung matolihan sambilanga ngetél baosné nepukin buka apa ané orahanga baan I Kekuek. Duh, Kekuek, iraga ajak dua kan matimpal buka sepité. Yén lega, gelahang bareng-bareng. Tutugang ja legan ibané tekéning awaké. Waké ja ngilu ring cai, nang masti krangkéngé. Masaut I Kekuek. Béh! Awaké sedeng demena dini, Tung. Tapi, nah, nah, dong énggalang, bukakang jelanan krangkéngé. Disubané jelanan krangkéngé mabukak, éncol I Lutung macelep. Kéto masih I Kekuek nyelisih pesu. Gelisang satua, Luh Ayu Kantrungan maakin krangkéngé. Ia tengkejut, rikala tepukina ada lutung, lantas nyeritin reramané. Déwa Ratu! Bapa! Mai, Pa! Ada lutung! Aduh, aduh, Luh Ayu, kénkén Luh. Nih, adi lutung. Nah, nah, sedeng melaha anggon olah-olahan. I Lutung sebet tur mabaos. Inggih, Jero Dukuh. Bé tiang anak mula jaen. Yéning beli ngolah, asané pait kadi genta wali. Apang bé tiang sing pait. Niki, borbor dumun nika tiangé. Nanging ija neduk usan nika, tuncel nika tiangé. Néh, nyak Jero Dukuh nuutin I Lutung. Lantas ika I Lutung kaenjutin. Disuba kaenjutin, gedé apiné I Lutung éncol makecos kerap pondokné Jero Dukuh. Makuawengan Jero Dukuh, pondokné puun. I Luh Ayu Kantrungan ngeling sigsigan wiadin pondokné puun. Aduh, aduh. Bapa. Umah puun, Pa. Tolong. Tolong. Umah tiang, Pa. Napi bangdi tiang Ratu? Dija jani nongos, Pa? Jero Dukuh mametih ningalin I Lutung buka kakéto. Woi, Ba Lutung! Beburon apa cai? Jani cai lakar tampah. Awas cai! Aduh, aduh, pondok tiangé, aduh, Ratu Betara. Nah, timpal-timpal, iraga tusing dadi nuutin solah I Lutung, kéto masih. Dadi anak belog, mugi-mugi manis, tuara nawang ejité kapanilin. Nampi munyi patut pinehin malu. Apang tusing gangsaran. tindak kuang daya. Inggih, asapunika satua titiang, titiang puputin antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Ping telu dia. Ping telu. Ini peserta nih. Sané ngamolihang nomor undi 9, durusang ka panggung. Om Swastiastu. Para panuréksa sané wangiang titiang, para pamilet lomba, taler ida dané sareng sami sané banget tresna sihin titiang. Sané mangkin titiang pacang ngaturang satua sané mamurda I Lutung tekén I Kekua. Yéh, timpal-timpal tiang jak makejang. Mimih, jegég lan bagus timpal-timpal tiangé, Pak. Mai, mai. Pakai negak ajak masatua. Pang sing cepragat mecil HP dogén. Lan, pepelayan apa ja adané to nah? satua énggal majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad Céngcéngé. Ngesir pajalané I Kekua nuut yéh, sawiréh ia tuuh ngelangi. I Lutung sambilanga kajengat-kajengit dituntun I Kekuané. Énggal koné nganteg di sisin tukadé, saget tepukina ada pondok. Ento pondok I Kaki Prodong. I Lutung lantas ia tolah-tolih ngiwasang I Kaki Prodong. Kakadén pondokné ento suung. Jeg énggalang ia menék kecus ka punyan biuné ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngoyong di tongkokné. Gelisang satua, I Lutung ngempok biu emas ané nasak duang mulih. Pelungguh amaha kadadua. I Kekua bangga kulit kedogén. Makelo-kelo I Kekua gedeg. Sawiréh I Lutung tusing satinut tekén janji. Yan sajan kok. Sedeng I Lutung ngamah biu, jeg teka I Kaki Prodong ngaba tumbak lanyi. Tur ngomong. Wah. Sedeng I Lutung ngamah biu, jeg teka I Kaki Prodong. Lan kena lambungné jeg tusuka I Bojog. I Bojog kaliwat demen kenehné krana ia ngamah biu ané nasak di punya. Tusing tau tekén ketekan baya. Maglebug ia ulung ka tanahé, laut ia mati. Mangkiné I Lutung tatada ka pondokné baan I Kaki Prodong. Nah, timpal-timpal tiang jak makejang. Kéto satuané I Lutung tekén I Kekua. Tetuek satuané iraga tusing dadi mabikah corah cara I Lutung. Demen mamaling lan nguluk-nguluk timpal. Apang iraga tusing nemu sengkala. Ayah Idané sareng sami sané wangiang titiang, suksma antuk uratiannyané. Juga kanggo matimpal kajang, kirang langkung ampurayang. Om Santi, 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 Om. Sané ngamolihang nomor undi 10, durusang ka panggung. Om Swastiastu. Para angga panuréksa sané dahat wangiang titiang, timpal. titiang sané banget tresna asih titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang pacang ngaturang satua Bali sané mamurda ulian brangti yéng pas ngemasin mati. Timpal-timpal taén mirengang satua puniki? Cang pasti tusing. Nah, ané jani melah-melahang ngalih tongos, melah-melahang ningehang. Sawiréh isinné luung anggén sesuluh idup. Ada katuturan satua, yéng pas ajaka dadua lomané. Ané muani madan I Dur Budi, ané luh madan I Kecakut. Nongos di telagané ané asri pisan. Tur bek misi bungan tunjung. Ada tunjung barak, tunjung biru, tunjung putih, miwah ané lén-lénan. Telagané to madan Taman Kumudawati. Lénan tekén yéng pas, ada masih ditu I Angsa ajaka dadua lomané. Nongos masayuban di sisin telagané ento. Angsa ané muani madan I Cakrangga. Ané luh madan I Cakranggi. Samekelon angsané nongos di telagané ento. Koné suba ia masawitra raket ngajak yéng pas. Kéto masih yéng pas, sakadi anak manyama tegelan ngajak I Angsa. Kacerita ané jani, teka lantas masa lendang gedé. Guminé panes banget. Ngantos yéh Telaga Kumudawati ento sayan-sayan. Kala ento I Angsa lomané bakal matilar uli di telagané ento. Bakal matulak ka tongos ané mula di Gunung Himawan. Ento makrana sabengi I Angsa sedih kéngkén. Sawiréh angen ring sawitrané yéng pas ané bakal katilar. Ditu lantas I Angsa muani mapiorah tekén yéng pas makadadua. Kuék, kuék. Aduh, adi yéng pas makadadua. Apang melah-melah, adi pada dini. Mapan beli bakal ngaén adi uli dini. Cutetang beli. Eda pesan adi sedih. Bana mabelasan tekén beli uli jani. Mani puan, pét pradé nu pada idup. Dumadak, apang buin pada kacunduk. Awanan beli ningalin adi. Wiréh beli tuara ja dadi basah tekén yéh. Ban gegaman beliné sadina-dina mabersih. Pangungsin beliné jani ka Gunung Himawan. Ditu ada telaga melah, madan Telaga Manasara. Yéh nénéng pesan. Yan indayang beli, telagané ento tan bina kadi Taman Narmada. Pasiraman Ida Betara Indra. Telagané ento, yéhné tuara ja taén nyat. Yadiastun masa lendang gedé, panes ngentang. Ento ané lakar nuju beli ngajak i embok. Mara kéto raos angsané, yéng pas makadadua pada sedih. Sawiréh bakal katinggal sawitra. Solahnya ané ngangenin pisan. Tur ia mateduh di batis angsané. Laut yéng pas masaut, pasautné putus kena. Uduh, beli kelawan embok ajak dadua. Kaliwat pesan tresnan beliné tekén tiang ané suba-suba. Tuara sida tiang sambang tresnan beliné ento. Yén jani dadi adi, beli nilar tiang dini ajak dadua. Apa buaran tiangé beli? Tuara bungan tiang bakal ngemasin mati. Sawiréh sedih tiangé kutang beli dini. Kénkénang lantas panadiné, beli ngajak i embok ngalih liang padidi. Tuara pisan beli ningalin kesakitan tiangé dini. Ajak tiang dadua. Krana tiang ngraos kéto tekén beli. Tiang patuh tekén beli. Yéh ento pinaka anggo tiang merta. Cendek tiang ajak somah bakal milu nutug pajalan beliné. Apanga tiang maan buboning darmaning pasawitran. Masaut lantas i angsa. Wiréh kapiwelasan, raosnyané yéng pas. Koék, koék. Nah, yén kéto pangidih adiné tekén beli, pesan-pesan beliné, sing dadi adi engsap. Yén adi engsap, tuara buungan, adi bakal mati ajak dadua. Ané ngranayang tuara sida kadi pangartina. Duaning kéto lega pesan kena I Empas. Bakal setata ngutang pabesan I Angsa. Kacerita, jani I Empas suba kakeberang. Suba teked di duur tegal Wirajanggala. Di tegal Wirajanggala to ada cicing dadua luh muani. Sedek ngetis betén kayuné. Cicing ané muani madan I Angsang. Ané luh madan I Angsing. Cicingé to bakal ngalih amah-amahan. Sakéwala lacur. Tuara maan ia ngalih amah. Kebata ban layang miwah bedangnyané. Laut ia nyogok sambilanga manyonyonin pianaknyané ané lu cerik-cerik. Dugasé to katuju pesan Ni Angsing nu léngék lamberané. Kakantenang ada angsa maberang pas majeganginang. Ni Angsing bengong ngantenang. Sawiréh malu, tuara taén ia nepukin unduk ané kéto. Lantas, ia mapiarah tekén muaninnyané. Kong, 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 kong. Wéh, wéh, nang cening, tingalin ja beduur. Ada angsa maberang pas majeganginang. Kija ia mirib abana? I Angsang masaut. Oh, sing ja buka munyin nyainé, Luh. Dija ada unduk, empas kakeberang ban I Angsa. Yén beli ngenahang, ento boya ja empas. Sujatiné, ento taén sapituh, Luh. Mara I Empas ningeh, kasengguh taén sapituh. Prajani ketuk-ketuk tangané. Pedih tan kadi-kadi basangné. Engsap ia tekén pabesan I Angsa. Dugas ia makira kakeberang. Berangti pesan I Empas masaut bangras. Wah! I Empas bunguné enggap. I Empas muani ulung. I Empas lu nyerit bunguné nyebang. Ngantenang somané ulung tur encang di tanahé. I Empas luh milu masih ulung. Buka dadua ulung di tanahé. Ngemasin mati. Demen pesan kenehnyane I Angsang miwah Ni Angsing ajak pianak-pianaknyane. Ngamah bangken empas ento. Kala ditu, I Angsa luh muani kaliwat sedih. Nyesel, bana sing sida nulungin sawitrane I Empas. Sawiréh pabesennyane satondén kakeberang kaengsapin ban I Empas. Ento ané makada ia mati. Sawiréh ento ulung encang di tanahe. Kéto masih iraga, patut éling tekén anaké ané nuturin rahayu, anggén maparidabdab di jagaté. Yéning iraga lali, engsap, sinah bisa mangin segala. Buka gegendingané, yén lali mabuar engsap, yén engsap mabuar kali, sakadi solahné I Empas. Wantah asapunika, satua sané prasida katur. Klungkung Semarapura, nyampatang juet disi petang. Kirang langkung tiang ngasampura, santukan tambet titiang kalintang. Om Santi, Santi, Santi. Lega ya. Yes. Inggih, sané ngamolihang nomor undi 11, durusang ka panggung. Om Swastiastu. Iratu dané, para panuréksa, Bapak Ibu guru, lan para pamilet sané banget wangiang titiang. Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua sané mamurda I Lutung tekén I Kakua mamaling isén. Acarita ada lutung masawitra ngajak I Kakua. Sedek dina anu, I Lutung mamaling isen di tegal dané Dukuh Kantrungan. Ngajak I Kakua. Sedeng ento mokoh isen. Saget teka dané Dukuh Kantrungan. I Lutung ngéncolang makecos ka punyan kayuné. Kasak! Sambilanga magending pupuh durma. Jero dukuh puniki jua pirengang. I Kakua ia manyingit. Diba tonton kula. Dané Dukuh Kantrungan ngénggalang ngungkep tengkulak. Bakatanga I Kakua. Ia kijap-kijap, laut abana mulih. Teked jumadané, Jero Dukuh ngaukin pianakné sané maparab Luh Ayu Kantrungan. Tur tundéna ngaé basa lakar nampah I Kakua anggona lawan. I Kakua celepanga ka krangkingé. Tur éncol ngelah kulit biu kuning tekén kulit bantal. Manut pangidih Kakua ring dané Jero Dukuh. Tan panahan saget teka I Lutung nelokin I Kakua. Sambilanga keda ingkel-ingkel. Kadén awaké bisa bangkal. Masaut lantas I Kakua. Wah, iba Lutung. Pelih pesan tetenger ibané. Pang tawang cai nah. Wiréh dinané buin mani. Waké lakar kantenang ngajak Luh Ayu Kantrungan. Waké lakar ngelas majegég. Né, tolih, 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 tolih. Waké maura mana amah-amahan. Mai, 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 mai bagi kerangkengé. Tuh, iwasin Luh Ayu sedek ngéang waké boréh pang tawang cai. I Lutung maglebug sambil ngetél paos. Nepukin buka apa ané orahanga ban I Kakua. Sarwi ngraos. Nah, Kakua, tutugang legan ibané tekéning waké. Pang ja waké ngilurin iba nongos di krangkengé. Lantas, I Kakua masaut. Nah, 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 lamun kéto. Dong énggalang ja bukaang jelanan krangkengé. Disubané mabuka jelanan krangkengé, I Lutung éncol macelep ka tengah krangkengé. I Kakua nyelisih pesu lantas ngancing krangkengé. Kacarita, rikala Ni Ayu Kantrungan suba suud ngaé boréh, ngaé basa lawar. Ia maakin krangkengé, lakar nyemak I Kakua anggona lawar. Ni Ayu Kantrungan tekejut ritatkala maakin krangkengé. Tepukina I Lutung di tengah krangkengé. Lantas ring reramané. Aduh, bah, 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 ada lutung, ada lutung, bah, bah, mai énggalin, bah, bah, ada lutung, ada lutung, bah, mai énggalin, bah. Kéto raos Ni Ayu. Dané Jero Dukuh ngénggalang ka krangkengé. Cén, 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 cén lutungé lo, lutungé ja. Cén, cén lutungé. Béh, sedeng melaha ada lutung mokoh. Ada anggén olah-olahan. Kéto pangandikan dané Jero Dukuh. I Lutung nimbal nyawis. Inggih dané Jero Dukuh, mangdané dané uning, yéning olah-olah lutung, mangda nénten pait kadi kanta wali. Mangdané tiang padem, tur rasa olahan tiangé becik. Puniki Muncuk iku tiangé bebed antuk gilingan kapas lan duk. Usan kipun tunjel iku tiangé. Gelisan satua, éngkol dané Jero Dukuh, mebed iku I Lutungé. Saha kaanjutin. Sasubané gedé apiné. I Lutung ngéngkolang makecos ka arep umah dané Jero Dukuh. Kasik. Makuéwéngan dané Jero Dukuh ngotonang umah danéné pun baan I Lutung. Inggih, pamiarsa sareng sami. Kénten ampun upah awak belog. Ngugu munyin manis. Tuara nawang cita kabadilen. Napi munyi? Patut pindahang dumun. Eda I Jumlaksana, satundén melah baan ngresepang. Apang tusing gangsaran tindak kuangan daya. Akadi asapunika, satua sané prasida kaatur, maka kirang langkung titiang nunas pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om, suksma. Sané ngamolihang nomor undi 12, durusang ka panggung. Sané ngamolihang nomor undi 12, durusang ka panggung. Wénten reka satua nguni ring alas arumé asri, sang macan nantang ia, i kambing pada sida buron tawah, cai macan, jajabayan cainé, rebobok abedik. Om Swastiastu. Wéh, timpal-timpal jak makejang. Mai, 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 pelekang. Tuh, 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 duur, betén, betén, dini negak. Nah, né jani tiang lakar masatua, satuan tiangé ten ja lén ané mamurda kambing takutin macan. Timpal-timpal jak makejang. Ada nawang satua kambing takutin macan? Ada nawang? Ada nawang? Nah, yéning tusing tawang, pirengang melang satuan tiangé. Kacerita Ada buron kambing ané madan Ni Masaba ngajak Ni Wing Sali. Ia lakar luas ka alasé, buka ngalih amah-amahan ané nguda-nguda. Pianakné Ni Wing Sali masih milu luas ka alasé. Tan kacerita jani suba neked di alasé. Mih, demen pesan atiné nepukin amah-amahan ané nguda-nguda. Sedek iteha ngamah. Coba kesiab pianakné nepukin buron tawah. Malaib ia ka durin méméné sambilanga ngomong. Mi, Mi, ada buron tawah, Mi. Toto ya, Mi. Toto ya, Mi. Kobané aing. Ikoné lantang. Nyet ia nepukin buron ento, Mi. Buron apa to, Mi? Saut Ni Masaba. Cening pianak ini, buron ento sing ja malénan tuah i macan. Nah, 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 kéné jani cening. Tegang sebeng apang cara anak sakti anggon nayan macan ané malaksana corah. I Macan, on masih nepukin Ni Masaba ngajak pianakné. Ditu lantas paekina sambilanga ngomong I Macan. Eh, buron apa saja, Bang? Bani mai ka alasé. Kai ané kuasa di alas né. Memangné apa iba mai? Saut Ni Masaba. Wéh, cai macan. Cai mulan mirib tusing tawang. Uli awak kainé ngidang suang api. Di tanduk kainé Ida Sang Hyang Siwa malinggih. Kai kaliwat sakti, sebuan iba amah kai. Sambilang Ni Masaba ngéngkotang tandukné tur makecos. I Macan né nepukin, ditu lantas I Macan malaib. Sedek I Macan malaib. Tepukina tekén I Bojog di duur punyan kayuné. Matakon I Bojog. Puh, Beli Macan. Ah, bukan ranang beli malaib. Saut I Macan. Iba bojog, kadén iba nyet. Beli jejeh, beli nyet. Nepukin buron tawah. Tandukné lanying. Awakné poléng. Nya beli nepukin buron ento. Buron apa ja to? Raris selanturnyané. Beli buron ento madan I Kambing. Lho, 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 lho. Kéné beli. Bareng-bareng alih tiang mamusuh masih tekén I Kambing. Buin I Bojog ngomong, "Yén beli sangsaya, mari bareng-bareng alih matiang buron ento." Lantas I Macan masaut, "Yén beli kemu, Tusing buungan beli mati. Cai gancan né kayun. Elah makecos yén beli kemu dadi bangké beli ditu. Buin I Bojog ngomong. Yén beli sangsaya, mai bareng-bareng ngalih. Pada-pada lelitang ika, pada-pada negul bangkiang. Nyak kéto beli, tiang jeg best friend ajak beli. Munyin I Bojog, guguna masih tekén I Macan. Ditu pada-pada lelitang ika, pada-pada negul bangkiang. Kacaritayang jani suba neked di arep né masaba. Né masaba, masaba ika. Tur mamunyi. Wéh, cai Bojog teka. Dugas né pidan, cai kalah matetohan. Né pidan, cai nyanjiang ngemang embok macan papat. Kéwala né jani cai mara ngaba ukud. Nah, kanggoang embok masih sedeng melaha embok ngidamang bé macan. Mara kéto, munyin né masaba. I Macan kaliwat jejeh. Sriang, sriang. Kéto bulané macan. Ditu lantas I Macan jeg melaib pati puruk. I Bojog magledag. Kaliwat jejehné I Macan. Ditu lantas maka dadua ulung ka jurangé tepén batu. Pamuputné mati I Macan tekén I Bojog. Nah, timpal-timpal jang makejang, tuah satuané, amun apa ja wanén, wiadin kerengné. Yéning belog, sinah lakar nepukin sengkala, buka I Macan. Dadi generasi muda ngiring nglestariang pakem-pakem budaya tradisi adat Baliné. Nah, timpal-timpal jang makejang, amonto malu tiang masatua. Jukut kangkung di Bangli, keranjang wadah bulih, kirang langkung sareng sami bénjangan wawanin malih. Ka peken meli sera, kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Pin dua dia. Langsung. Panas, panas. Benar ya, malam rekam harus yang panas. Inggih sané ngamolihang nomor undi 13, durusang ka panggung. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring ugrawakya antuk galah sané sampun katiba ring déwék titiang. Angga panuréksa sané dahat wangiang titiang. Paramanggala sané dahat kusumayang titiang. Taler semeton sareng sami sané tresna asihin titiang. Punapi gatra semeton? Sapasira semeton sané taén mirengang satua Bali? Demen ten mirengang satua? Sané mangkin titiang jagi masatua. Murdané sing ja lén, tuah I Cicing tekén I Kambing. Aduh, katuturan satua I Cicing tekén I Kambing. I Cicing tekén I Kambing masautra saling tresna kapitresnain. Kija ci. Krana ia tusing ngelah tanduk bungah buka I Cicing. Uli makelo ia ngadotang tandukné I Cicing. Nanging tusing taén juari ia nyambat. Maning tanduk buka kéto, pasti ba titiang dadi kambing paling bagusan di guminé. Asané ngidang nyainin angga panuréksa ané bagus ené. Kéto kenehné I Kambing. Kacerita jani, I Kambing tur sajan ngelahang tandukné I Cicing. Lantas, ia ngidih olas tekéning I Cicing, apang ia lega nyilihang tanduk. Bagus sajan tanduk cainé ento. Pantes, liu pesan cai ngelah céwék. Lén kén cang. Kalingga ngelah céwék, né nolih ban sing ada. Mun dadi, cang ngidih olas, pang cang nyilih tanduk cainé, nyangguang wai gén. Buin, pasti ba ulian ajak cang. Kéto I Kambing ngidih olas tekéning I Cicing. Baan pedalem, baanga I Kambing nyilih tandukné. Nah, suba cai nyilih tanduk, nanging ingetang, buin telun uliang tanduk icangé. Nah, apikang men nganggo? Ditu lantas I Cicing ngemaang nyilih tandukné. Mémé, asané bagus buin mawibawa cang nganggo tanduk kéné. Nah, lakar melali malu kal ngalih céwék. Mimih, liang pesan kenehné I Kambing baanga nyilih tanduk tekén I Cicing. Ring margi majalan ia sambilanga magending. Bali tuara ja bungan mula liu nak matarang bagus beli makepluk. Rajunané nyalantara ka mercapada nitis kén déwék beliné. Kéto I Kambing magending. Makejang kurenané nolih I Kambing ané bagus ulian nyaluk tanduk. Kenehné I Kambing mabunga-bunga, mapan liu beburoné ané nepukin déwékné. Yén kija siswi ané istri puniki nepukin I Kambing, pastika sampun klepek-klepek. Maning cang, mangkéné unduké tanduk kéné patut. Ulian tanduk kéné kok, ngani cang mawibawa. Mbok kerasa, karo ngelapis rejuna. Kéto krimikan kenehné I Kambing. Bawak satua, suba limang wai, I Kambing sing ada ngenah. I Cicing kuciwa mapan I Kambing suba pepes mapukin déwékné. Alihna di tongos biasané melali tekén I Cicing, sing masih ada I Kambing ditu. Lantas, intipina di samping umahné I Kambing. Ditu lantas tepukina baan I Cicing. Woi, Kambing, suba limang wai cai nyilih tanduk awaké. Mai, uliang jani. Kéto bangras munyiné I Cicing. Mémé, andén malu, donang cai pedih. Tanduk cainé kéweh ati ngelesang né. Cang nu mautsaha né, apang keles. Kéto pasautné I Kambing. Nah, gantiang kanti buin mani. Men sing, waké sing percaya buin jak cai. Buin maniné, I Kambing sing wani pesu. Takut tandukné juanga baan I Cicing. Mémé, jani kemu mai takut tepukina baan I Cicing. Yén sing pesu, basangé seduk. Yén pesu, nah, tanduké juanga nyadak I ring rena. Nah, né adon-donan lakar ngalang malu. Krana selep i kemah. Sing tawanga i cicing suba ada di duurné. Woi, kambing, ja tanak wakéné, mai, ulang jani. Ningeh munyiné cicing buka kéto, i kambing ngéncolang malaib ka tengah alasé. Ditu masih i cicing milu nguberin. Lantas, di tengah alasé, i kambing marasa kenyel. Lantas, ia meleb di duurin punyan kayuné, sambilanga dengak-dengok. Saget, i cicing suba ada di duurné. Sangkaning gedeg mangabar-abar, i cicing ngénggalang nyeget ikutné i kambing kanti pegat. Aduh, aduh, tolong, aduh. Ditu i kambing ngiris sakit. I kambing cecek ngungsuhang malaib. Uli sakadi, kambingné ngelah tanduk, nanging maikut buah. Sakéwala i cicing tusing ngelah tanduk, nanging maikut daun. Inggih, ring satua puniki wénten-wénten peplajahan sané kapolihang, inggih punika mangda iraga setata satismaya, sampunang lepas. Yéning iraga nyilih barang anak, iraga patut nguliang, mangda ten kasengguh silih-silih kambing. Inggih, semeton sareng sami, wantah sakadi asapunika satua sané prasida baktayang titiang. Pét pradé wénten atur iwang titiang, duur pangkung Selat Segara, kirang langkung nunas pangampura. Maka, wusnaning atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Langsung niki. Lah. Kebus. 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 Udah urut nih bulan level. Kayak niki coba turun arah lah. Niki nyoba. Niki kan karena siang, Pak. Karena surya itu bos. Coba ke depan. Nah, jam malam, udah jam. Sané ngamolihang nomor undi 14 durusang ka panggung. Om Swastiastu. Tiba-tiba aja makejang. Demen sering satua. Lamun demen, mai ja mai, ajaka masatua. Satuan titiangé mamurda, I Kambing Takutin Macan. Kacerita, ada kambing dadua, madan I Masaba, lan pianakné I Ni Wing Sali. Sedek dina anu, ajaka dadua lakar luas ka alasé ngalih amah-amahan ané nguda-nguda tur ané gadang-gadang. Kacerita, Ni Masaba lan Ni Wing Sali suba neked di alasé. Wih, demen gati atiné Ni Masaba lan Ni Wing Sali nepukin amah-amahan ané nguda-nguda tur ané gadang-gadang. Sedeng iteh ngamah, saget Ni Wing Sali nepukin buron tawah, malaib ia ka durin méméné, sambilanga matakon, "Mék, mék, mék, mimi, mimi, tuh, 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 ada buron tawah. Awakné gedé, gobané aéng, ikutné lantang. Nyet tiang mémé." Masaut lantas Ni Masaba. Mbék. Uh, cening pianak mémé. Kéné, kéné jani cening. Entegang sebeng. Apang cara anak sakti. Tuh, tuh. Anggon nayaning i macan ané malaksana corah. I macan masih nganepukin Ni Masaba lan I Wing Sali. Lantas, pakéna Ni Masaba lan I Wing Sali sambilanga mamunyi. Éh! Buron apes jaja iba. Bani-bani ka alasé ené. Kai ané makuasa di alasé ené. Mara kéto munyin i macan, Ni Masaba lantas masaut. Mbék. Ih, iba macan. Mirib iba tusing nawang. Uli awak kainé bisa pesu api. Né, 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 né. Di tanduk kainé Ida Sang Hyang Siwa sané malinggih. Tusing bungat iba mati amah kai. Kai kaliwat sakti. Mara kéto munyiné I Ni Masaba, i macan kaliwat jejeh malaib ia ka tengah alasé, lantas tepukina tekén I Bojog. Éh, beli macan, apa ané ngaé beli malaib? Masaut lantas i macan. Ditu, ditu, beli nepukin buron tawang. Awakné boléng, tandukné lanang, jejeh beli. Masaut lantas I Bojog. Éh, beli macan. Oh, tusing jelénan tekén i kambing. Tiang mamusuh tekén ia. Mai bareng-bareng malipetan alih. Masaut buin i macan. Yén kéto, tusing buungan beli mati. Cai gancan menék kayu, élah makejos. Masaut buin I Bojog. Éh, beli. Yén beli sangsaya, tegul bangkiangé, kantetang ikuhé. Lantas munyiné I Bojog guguna tekén i macan. Jani ajaka dadua pada negulang bangkiang lan nglilitang ikuh. Kacerita, i macan tekén I Bojog suba neked di arepané Ni Masaba. Masaba masebeng egel tur mamunyi. Uh, cai Bojog. Mara cai teka mai. Dugas cainé kalah matoh-tohan. Cai majanji ngaba macan patpat. Né jani cai mara ngaba macan abesik. Anakang wak embok masih. Sedeng melah embok ngidamang bé macan. Mara kéto munyin Ni Masaba, i macan kaliwat jejeh. Tur ia mamunyi ikena. Éh, i déwék bayahanga utang tekén I Bojog. Ditu lantas I Macan malaib pati pura-pura gén. I Bojog bragedéga ulian I Macan ané kaliwat jejeh. Ditu lantas ajaka dadua ulung ka jurang tepén batu. Pamuputné ajaka dadua mati ulian tepén batu. Nah, timpal-timpal, kéto tuah amun apa ja waniné, wiadin kerengé, yéning belog sinah lakar nemu sengkala, buka I Macan. Wantah asapunika satua saking titiang. Kakalungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih Ida Dané sané wangiang titiang, pamilet iwau pinaka pamilet sané kaping ungkur ring parikrama Wimbakara Masatua Bali rahina mangkin. Sinambi nyantos para panuréksa nuréksain pikolih, para pamilet sareng sami, ledangang masandekan riin. Langsung tuh kali. Gua ke sana kan? Nu ada balik, asik. Ini asik. Memang tuh orang. Mohon izin sedikit menambahkan, adik-adik peserta masatua juga pendamping dan juga supporter, kami menyampaikan bahwa di depan di area parkir kami menyediakan pameran produk olahan SMK Negeri 1 Bangli yang diolah oleh anak-anak kami di kelas 12. Kami mengundang, silakan anak-anak jika berminat bisa mengunjungi stand pameran tersebut. Dan jika berminat, anak-anak juga bisa membeli produk-produk yang sudah kami sediakan. Sekian tambahan pengumuman ini, silakan Bapak Ibu peserta, adik-adik peserta juga supporter, bisa sambil menikmati atau sambil melihat-lihat pameran yang kami sediakan. Terima kasih. Nggih. Kan nyetop nih. Kali ini dia. Nih ya. Kali ini nih. Sing, titik tiga ya. Simpan, oh. Oh.